Y si abo kier trece un cambio drastico den bo hogar pa dia di fiesta, pensa shop trempan y pensa riba decoracion aki. Tur e decoracion di Pasco, asina gusta na Wema t'ey atrobe. Y awor ta bo chance pa hasi bo hogar up and top, cu entre otro e producto di Limax. Anto prepara nos den spirit di Christmas. Y nos ta na Wema Boulevard, unda cu nos a haya coleccion nobo pa tur cos cu tin te maken cu Christmas. Nos a haya Limax, cu ta e villages nan cu Wema ta sumamente conoci p'e. Nos tin diferente tema y un cu ta sumamente leuk, sigur pa muchanan, ta e Coney Island theme. Tin hopi movecion, hopi sonido, pero sigur tin tur otro cos leuk, e Toy Story, e Beer Garden, hopi diferente tema. Tambe nos a haya caballitos nan pa muchanan, sea un regalo of algo leuk cu bo tin gana regala. Nos tin tambe e Santa Claus aki banda mi, cu ta e inflatable Santa Claus cu bo por pone pafo of paden. Tambe nos tin e stoel nan sumamente leuk pa muchanan, den cora cu blanco. Nos tin e Christmas tree tambe cu ta light cu bo por pone pafo of paden, e ta LED. Y tambe nos a caba di haya tur luz nan di Bright Star. Nos tin e un cos cu tabata sumamente un good seller aña pasa, tabata e hertnan di LED tambe. Y tambe nos tin un baraco tambe tabata un great seller ora cu nos tabata na Christmas Expo di Limax, tabata e fontein, nos tin atrobe. Y algo nobo cu Wema tin e aki pa un Christmas decoration ta e snowmans nan den glass, nan ta hand painted na di paricolor, tin un set di tres. E ta sumamente bunita, e ta lusa y e ta diferente. Just awor pone ariba pa muchanan no kibra. Wema un biaha mas lo ta den Expo Cas, cu ta dia 25, 26 y 27 di october. Nos tambe ta launching algo nobo, algo cu no tin na Aruba ainda, sigur algo cu ora bo pone na bo cas, e luz ta haci un effect cu ne. Keda pendiente, just bo mester ta na Expo Cas pa haya sa kico esaki ta. Un sinfin di decoracion pa Pasco, kiermen no tin excusa pa no decora bo cas den ambiente di Pasco e aña aki di un manera extraordinario. Wema Boulevard ta hasi tur esaki disponibel.